Onon wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, ko kala ko wonti ɗon, assalamu aleykum. Mi salmini on ɓuraaɗo moƴƴuru, mi yettiri on woni teddungal no anndirɗo non feno sayɗo ara e nekk hôpital meɗen Conakry. Hara min présidente mojobere Assistance humanitaire d'urgence, ko addi addi kon tawo. Mi salmini e julɓe Allah ɓen fof, weltanoɓe no kala ko ɓe wontiri. Haray no humpitorɗo non, ɗo nganndi hanki haray partenaire, représentant ɓe meɗen ɓen Labe, ɗum ko Alpha Boubacar Abégué, wondude e Sadou Bel e Madame Diallo, wonno ko humpiti wondema haray de woni ko ɓe humpita. Haray ka laptan meɗen mawɗo Labe ton nde woni ko boobo woni ko jibina. Haray hino jibinɗo boobo on ko joomum wonde yiide yeeso men ɗo ne. Hara woni ko jibini boobo, kono malheureusement haray boobo on teddeki makko ɗi fof no ka yaasi. Justement min ɓe président ton e Roudiatou e meɗen Conakry, minen e activité goo. Kono ɓay mi hendike message kañum aɓe de mi darnuno activité ɗo, mi jaɓɓi haray ngun muraadu ɗon kadi. Ɓay ɓe holli lan ko ka wonɗo très urgent. Haray humpude en jamaaji ɗin, holluɗen jamaaji ɗin, ɓe wallito en muraadu moƴƴuru, ɓayde hatonini e ballal. No woowiri non ɓe tampitano e miskinaaɓe ɓen, a fota wona e seeɗa. Ɓay ton tini, no boobo on jibinirana non, so tawi woni famille on no marno jawdi ndin, ɓe waawataano noddugol len ɓe lanndo e ballal, naa fii ɓe retarda addugol boobo ka meɗen Conakry. Haray l'objectif on hari ko addugol boobo on Conakry, sooba boobo on, ɓay ton tini boobo on no wonno en situation très compliquée, mais par manque de moyens, vous vous imaginez, haray e waawal déplacegol ambulance on, ambulance on adda boobo on. Depuis le matin, ila boobo on jibina teddeki no ka yaasi, ce n'est qu'hier, dans la soirée, waawude heɓude kotiraawo meɗen, waawɗo jonnugol len déplacement otowal ngal, fii en waaw ƴetten otowal ordinaire on, waawen addude boobo pour tenter de sauver l'enfant à Conakry. Ah oui, justement, il faut reconnaître que hiɗen wakkili ɓeru ko waawɗen kon, c'est pourquoi nous disons toujours et toujours, yen immo daroɗen, laamu nguru wallito en cas urgence ɗi ɗin, parce que ya innugol e mottiniri mbuuɗi fii wallugol kaaji goo ton, haray trop tard a déjà joué son rôle. Ɓe ɗum non fof ko dokkal Allah, musiɓɓe, on tient bon, sinon moi je devais retourner hier, depuis hier à Mamou, hein. Mais vu que nous avons eu cette situation et que, ko min woni Conakry, j'ai décidé de réceptionner le bébé à la clinique, ndaarugol si en waawa wallugol boobo on, boobo on hetta wuro mum, musiɓɓe. Miɗon anndi piiji ɗin ko no Allah ñaawiri, on n'y peut rien si c'est pas d'accepter la volonté de Allah. En toute sincérité, miijo amen hay ko wallugol len fii en dandu boobo on, ko wuluɗen ko min fof men, mayde men ɗan anndi nde fof ɓe ñawi hulunde, ko min daɗata, musiɓɓe. Sina ɗum depuis hier, e haray mi yewtude ɗum e partenaire jo amen kadi, Madame Dalanda, wonɓe Conakry, ɓe ni Mariam, si boobo on hewti ga tun waɗan signe, inchallah, je prends en charge pour l'opération de l'enfant. Hari en heɓi ko ƴettani en charge on kadi en paatike moƴƴa. En heɓaali ambulance on ko adden, parce qu'il y avait un déplacement de 3 millions et nous, on n'avait pas cet argent, parce que c'est un cas urgent. Partenaire ɓe hari waɗa version. Et c'est la soirée que frère jo men walliti en fii en heɓu on déplacement ngal otowal on 1 million 200. Et deux partenaires nous ont aidés avec un montant de 500 000, 500 000. C'est pas évident, au fait. Donc, dans la soirée aussi, partenaire jo men ƴetta en charge opération boobo on. Et nous, on se présente à la clinique. Mesdames, messieurs, nous vous informons que, en toute sincérité, je sais même pas quoi vous dire en toute sincérité. On est bien, hein? No hay fii? No hay fii, c'est Haray on hewtuno e jam? No hewtuno. Kono woni baaba boobo on? Woni baaba boobo on. Haray o yii ko heɓuɗen kon ka? Haray jooni min toraama muññagol batte ko waɗi kon nani. Yo Allah nunti ko wurata barka. Haray miijo amen menen kadi, hari ko e wallindir. Fii yo boobo on, ko ɗum waɗi si men waawi ɗaɓɓugol ko wallitoo men fii yo ŋaru. Sabu amen, min fof min ka ambulance arayno de. Kono Allah ñaawiri ni. Oto kadi mo heɓuɗen on fii addugol boobo on. Piiji ɗin kadi, menen tigi min alaa hoore amen oto. Miɗen baataade matin, midi et soir, fii wallugol miskinaaɓe ɓen, kono menen tigi miɗen gollida dans les difficultés, c'est-à-dire, sattendi ko ɓe mari kon ko Allah tun anndi. Kono ɓay annuyen ko fii wallugol miskinaaɓe ɓen, toɗo ɓe ngam yo Allah hoynan en piiji ɗin. Haray jooni min torike on muññagol ko waɗi kon. Haray musiɓɓe ko non Allah ɓettiti boobo on. On vient à peine, franchement, ko jooni woni ko waɗi. Nous sommes actuellement même à la clinique. Hari ko si men ari, on signe l'engagement. Et puis, ils vont faire entrer l'enfant au bloc pour l'opération parce que partenaire ɓe woni hari ko ƴetti charge fii opérugol boobo on. Mais malheureusement, Allah ƴettiti boobo. Haray jooni, mon frère, haray ko ɗum woni waɗde nani. Haray jooni ko humpitana e neene boobo on. On jaaraama, ɗum mi weltanike on moƴƴa. Mi weltanike on foɗɗa wonaa seeɗa. Yo nawru golle mon ɗe yeeso. Siré. Taw woni. Na. Na chéri. Siré. Siré. Ko dikkuru makko nun nii. Ay, Siré. Allah lonti ko wurata barka. Nane? A nani? Ay, gila ɗum waɗi men fof meɗen ɓaawo mon. Fanko dogu men na. Allah lonti ko wurata barka. Woɓɓe no faala boobo tetiɗo an. Parce que o waawi fattanaade e ñande janngo dogu men muñño nani. Allah taw ko yaafaaɗo Allah nani. Dogu men ni. Allah yo fattana e ñande mum e waawana hoore men nani. Allah lonti ko wurata barka. Jiwum taw ka boobo taw. Allah adda e jooni kadi lonto makko nani. Muñño dogu nani nani. Muñño. Jooni, mon frère, haray ɗe mari musiɓɓe Conakry ga fii haray tippugol boobo on ka ko honno ko en wallindir? Ah, famille amen no ga jooni haray ko ɓe nodduɓe ɓe anndina ɗum. Ah. Kotiraaɓe am, muñiraaɓe am fof no. Ɓe ga? Awa jooni noddane en ɗon mo ko ndire en annde ko honno wonde waɗde ara. En tippano boobo wattinire ga nani. Awa. Awa, yo Allah non tin ko wurata barka. Mesdames, Messieurs, c'est une situation qui est vraiment, je sais même pas quoi vous dire. Mais bon, on n'y peut rien si c'est pas d'accepter la volonté d'Allah. Mais de toute façon, la seule chose que je veux dire à nos millions de partenaires, à toutes les personnes qui nous suivent de près ou de loin, sachez que nous travaillons dans les conditions les plus compliquées du monde, dans les conditions les plus difficiles, franchement. Non seulement c'est compliqué, nous n'avons pas le soutien de l'État, et en plus de ça, les personnes qui doivent partager et commenter les publications pour que les partenaires voient les choses, voilà certaines personnes qui nous sabotent pour dire de ne pas rencontrer les personnes qui doivent nous aider. Il y a des cas qui méritent une prise en charge immédiate, je dis. Normalement, le bébé qui est né à Labé, ça fait 3 jours. Boobo o jibinaama. Ko boobo tati kiɗɗi ko yalti ko. En tant que no hanta ko peut-être représentant fon o wonno on Labé, lui, il pouvait s'occuper de ça pour remonter l'information à la direction pour une prise en charge immédiate. Mais piiji ɗi fof ko non la ñaawi non, musiɓɓe. Haray fenti miɗen torii État yo immo wallito miskinaaɓe, julɓe Allah wonɓe e heɓude satteeleeji ɗin ka cuuɗi meɗen, jibinayɓe hara boobo on hara woɓɓe no ton fodde heɓtaaki, woɓɓe no ton boobo on arda e malformation. Wona ɗii ɗoo piiji fof moodi yo laamu ngun ƴettu ɓee ɗoo en charge, hara ɓe habbaaki kadi goɗɗo yo immaade wallito. Ɗoo e men innde men mottiniri mbuuɗi, mais trop tard, déjà, je suis au rôle, vous vous imaginez? Ha? Mais bon, yo Allah yaafo boobo musiɓɓe, hara nous présentons toutes nos condoléances à toute la famille et à tout le monde d'ailleurs, à toute la Guinée, encore une fois de plus, paix à l'âme du bébé. Haray kadi Allah wonti ko wata barka. Au revoir, mes amours.